Bonjour et bienvenue au Dessous des Bibliothécaires en version podcast. Euh, dans celui-là, je vous propose de lire quelques poèmes du recueil de Louis Aragon. Les yeux d'Elsa, dédié évidemment à Elsa Triolet, la grande autrice, femme de lettres et également muse du poète. Euh, donc les yeux d'Elsa avec en poème inaugural le fameux poète très célèbre, et donc tout un tas aussi d'autres poèmes. Euh, je vais vous lire quelques textes donc de la première partie, puisqu'il y a aussi le cantique à Elsa, qui regroupe euh, une œuvre poétique euh, qui s'ajoute euh, à ce recueil. Et tout de suite, « Les yeux d'Elsa ».« Tes yeux sont si profonds qu'en me penchant pour boire, j'ai vu tous les soleils y venir se mirer. Si jeter à mourir tous les désespérés, tes yeux sont si profonds que j'y perds la mémoire. À l'ombre des oiseaux, c'est l'océan troublé. Puis le beau temps soudain se lève et tes yeux changent. L'été taille la nue au tablier des anges. Le ciel n'est jamais bleu comme il l'est sur les blés. Les vents chassent en vain les chagrins de l'azur. Tes yeux plus clairs que lui lorsqu'une larme lui. Tes yeux rendent jaloux le ciel d'après la pluie. Le vert n'est jamais si bleu qu'à sa brisure. Mère des sept douleurs, ô lumière mouillée, sept glaives ont percé le prisme des couleurs. Le jour est plus poignant, dit point entre les pleurs. L'iris troué de noir plus bleu d'être endeuillé. Tes yeux dans le malheur ouvrent la double brèche par où se reproduit le miracle des rois. Lorsque le cœur battant, ils virent tous les trois le manteau de Marie accroché dans la crèche. Une bouche suffit au mois de mai des mots pour toutes les chansons et pour tous les hélas. Trop peu d'un firmament pour des millions d'astres, il leur fallait tes yeux et leurs secrets gémeaux. L'enfant, accaparé par les belles images, écarquille les siens moins démesurément. Quand tu fais les grands yeux, je ne sais si tu mens, on dirait que la verse ouvre des fleurs sauvages. Cache-t-il des éclairs dans cette lavande où des insectes défend leurs amours violentes je suis pris au filet des étoiles filantes, comme un marin qui meurt en mer en plein mois d'août. J'ai retiré ce radium de la pêche blande et j'ai brûlé mes doigts à ce feu défendu. Ô paradis cent fois retrouvé, reperdu, tes yeux sont mon Pérou, ma Golconde, mes Indes. Il advint qu'un beau soir l'univers se brisa sur des récifs que les naufrageurs enflammèrent. Moi, je voyais briller au-dessus de la mer. Les yeux d'Elsa, les yeux d'Elsa, les yeux d'Elsa. Les nuits. La nuit de mai. Les spectres évitaient la route où j'ai passé, mais la brume des champs trahissait leur haleine. La nuit se fit légère au-dessus de la plaine, quand nous eûmes laissé les murs de la bassée. Un feu de ferme flambe au fond de ces déserts, aux herbes des fossés s'accroupit le silence, un aéro dit son rosaire et te balance une fusée au-dessus d'Albin Saint-Nazaire. Les spectres égarés brouillent leurs propres traces, les pas cent fois refaits harassent leur raison, des panaches de peur montent à l'horizon sur les maisons d'Arras en proie au char Arras. Interférence des deux guerres, je vous vois. Voici la nécropole, et voici la colline. Ici la nuit s'ajoute à la nuit orpheline, Aux ombres d'aujourd'hui les ombres d'autrefois. Nous quérions si bien dans l'herbe sans couronne, La terre un trou, la date, et le nom sans sigie. Va t-il falloir renaître à vos mythologies On n'entend plus pourtant grincer les ciceronnes. Ô revenant bleu de vimi vingt ans après, Morts à demi, je suis le chemin d'aube hélice qui tourne autour de l'obélisque et je me risque où vous errez, mal endormi, mal enterré. Panorama du souvenir, assez souffert, ah, c'est fini, repos qui de vous cria non au bruit retrouvé du canon, faux trianon, d'un vrai calvaire à blanche croix et tapis vert. Les vivants et les morts se ressemblent s'ils tremblent. Les vivants sont des morts. Qui dorment dans leur lit Cette nuit les vivants sont désensevelis Et les morts réveillés tremblent Et leur ressemblent A-t-il fait nuit Si parfaitement nuit Jamais Où son parti musset à muse Et théantise Il flotte quelque part un parfum de citise C'est 1940 Et c'est la nuit de mai La nuit de l'exilé. Qu'importe à l'exilé que les couleurs soient fausses, on jurerait, dit-il, que c'est Paris, si on ne refusait de croire aux apparitions. J'entends le violon préluder dans la fosse. C'est l'opéra, dit-il, ce feu follet changeant. J'aurais voulu fixer dans mes yeux mal ouverts ces balcons embrasés, ces bronzes, ce toit vert, cette émeraude éteinte et ce renard d'argent. Je reconnais, dit-il, ces danseuses de pierre. Celle qui les conduit brandit un tambourin, mais qui met à leur front ses reflets sous-marins. Le dormeur éveillé se frotte les paupières. Des méduses, dit-il, des lunes, des halos, sous mes doigts fins, sans fin, déroulent leur pâleur. Dans l'opéra paré d'opales et de pleurs, l'orchestre au grand complet contrefait mes sanglots. J'aurais voulu fixer dans ma folle mémoire cette rose, dit-il, cette mauve inconnue, ce domino fantôme au bout de l'avenue qui changeait pour nous seuls de robe tous les soirs. Ces nuits t'en souvient il? Me souvenir me nuit. Avait autant d'éclairs que l'œil noir des colombes. Rien ne nous reste plus de ces bijoux de l'ombre. Nous savons maintenant ce que c'est que la nuit. Ceux qui s'aiment d'amour n'ont qu'elle pour adresse, Et tes lèvres tenaient tous les soirs le pari, d'un ciel de cyclamène au-dessus de Paris, ô oh, nuit à pleine nuit, couleur de la tendresse. Le firmament, ponté ses diamants pour toi, je t'ai joué mon cœur sur les chances égales. Soleil tournant des boulevards feux de Bengale, que d'étoiles à terre et par-dessus les toits. Quand j'y songe aujourd'hui, les étoiles trichèrent, le vent charriait trop de rêves dérivés et les pas des rêveurs sonnaient sur les pavés, des amants s'enlacaient sous les porches cochères. Nous peuplions à deux l'infini de nos bras, ta blancheur enflammée, la pénombre éternelle, et je ne voyais pas au fond de tes prunelles les yeux d'or des trottoirs qui ne s'éteignaient pas. Passent-ils toujours des charrettes de légumes Alors les percherons s'en allaient lentement, avec dans les choux-fleurs des hommes bleus dormants, les chevaux de marlis cabrés dans la brume Les laitiers font-ils une aube de fer-blanc Et pointe Saint-Eustache au crochet des boutiques Les bouchers pendent-ils des bêtes fantastiques, épinglant la cocarde à leur ventre sanglant A-t-il à tout jamais décidé de se taire quand la douceur d'aimer un soir a disparu le phono mécanique au coin de notre rue, qui pour dix souffrancés chantait un petit air. Rêvons-nous jamais le paradis lointain, les Halles, l'Opéra, la Concorde et le Louvre Ces nuits, t'en souvient-il quand la nuit nous recouvre La nuit qui vient du cœur et n'a pas de matin Les larmes se ressemblent. Dans le ciel gris des anges de faïence, dans le ciel gris des sanglots étouffés, il me souvient de ces jours de Mayence, dans le rein noir pleuré des filles fées. On trouvait parfois au fond des ruelles un soldat tué d'un coup de couteau, on trouvait parfois cette paix cruelle, malgré le jeune vin blanc des coteaux. J'ai bu l'alcool transparent des cerises, j'ai bu les serments échangés tout bas. Qu'ils étaient beaux, les palais, les églises. J'avais vingt ans, je ne comprenais pas. Qu'est-ce que je savais de la défaite, Quand ton pays est amour défendu, Quand il te faut la voix des faux prophètes Pour redonner vie à l'espoir perdu. Il me souvient de chansons qui m'émurent, Il me souvient des signes à la craie Qu'on découvrait au matin sur les murs, Sans en pouvoir déchiffrer les secrets. Qui peut dire où la mémoire commence? Qui peut dire où le temps présent finit? où le passé rejoindra la romance, où le malheur n'est qu'un papier jauni. Comme l'enfant surpris parmi ses rêves, les regards bleus des vaincus sont gênants. Le pas des pelotons à la relève faisait frémir le silence rénant. L'escale. Les voyageurs d'Europe entre eux parlaient d'affaires, les yeux de la vigie adoraient l'horizon. Dans la cale, où valsait d'obscures salaisons, le rêve des mutins se tordait dans les fers. Oublions qu'ils ont soif, puisque nous nous grisons sur le pont-promenade, on joue un feu d'enfer. Des marchands de bétail que les vents décoiffèrent, en quatre coups de dés, perdaient leur cargaison. Soudain, le ciel blanchit et des rochers s'escarpent, pur comme une nuit découpée au ciseaux, c'est une île, voyez sa couronne d'oiseaux, Les dauphins alentour sautent comme des carpes, La mer qui vient briser contre elle son biseau d'écume en soupirant l'entour d'une écharpe. Avez vous entendu la tristesse des harpes, Aux doigts musiciens qui caressent les eaux? De quelle prédestinée d'âme de délivrance Attends tu sur la pierre noire la venue, Blanche à qui l'acier bleu cercle les points menus où saignent les rubis d'un bracelet garance? Les marins regardaient cette femme inconnue, étrangement parée aux couleurs de souffrance, attachée au récif bordé d'indifférence, si belle qu'on tremblait de voir qu'elle était nue. Andromède, Andromède, ô tendre prisonnière, n'est-ce pas toi qui pleures et méduse qui rit, le moderne Percé aurait-il entrepris sur le cheval volant, l'école buissonnière, au jour que nous vivons, les héros ont péri. Je n'attends plus des dieux que l'injure dernière, va dire qu'Andromède est morte, à sa manière, dans les cheveux dorés en rêvant de Paris. Va dire au monde sourd qu'une seule Andromède, qu'il croit au cœur des mers à jamais oublié, peut esclave mourir à son rocher lié. Méduse aux yeux d'argent tourne autour d'elle Mais de nuit le rossignol fait peur aux sangliers Car toute tyrannie en soi porte remède. Ah. Soulevez le ciel, millions d'Archimèdes Qui chantaient ma chanson géants humiliés. La mer, comme le sable, est sujette au mirage. L'espace efface un pli dans son rideau mouvant. J'avais cru voir une île à l'aisselle du vent, et celle qui criait la langue des naufrages n'est que l'illusion qui me reprend souvent, depuis qu'ayant quitté les terres sans courage, plus oisif que l'oiseau, j'ai choisi pour ouvrage de guetter le soleil sur le gaillard d'avant. J'escompte vainement les escales du sort. Terre, mais ce n'est pas la terre où tu naquis, quel calme, on se croirait dans un pays conquis, les passagers vêtus de tweed et de tussor trouvent que ce voyage est tout à fait exquis. La mer est une reine, eux, ces princes consorts. « Et la vie a passé comme ont fait les assorts, dit le poète Vladimir Mayakovsky. Les plaintes Plainte pour le quatrième centenaire d'un amour. L'amour survit au revers de nos armes. L'un seul d'amour à minuit se découpe. Les diamants naissent au fond des larmes. L'avril encore éclaire l'époque où s'étend sur nous cette ombre au pied d'argile. Jeunesse peut rêver la corde au cou. Elle oublia Charles-Quint pour Virgile. Les temps troublés se ressemblent beaucoup. Abandonnant le casque et la cantine, ces jeunes gens qui n'ont jamais souri, l'esprit jaloux des paroles latines, qu'ont-ils appris qu'ils n'auront désappris Ces deux enfants dans les buissons de France ressemblent l'ange et la Vierge Marie. Il sait par cœur titelive et thérence Quand elle chante, on dirait qu'elle prie. Je l'imagine, elle a des yeux noisettes. Je les aurais pour moi bleus préférés, mais ses cheveux sont roux comme vous êtes. Oh, mes cheveux adorés, dorés! Je vois la sonne et le Rhône s'épandre, elle de qui, comme eux, deux séparés. Il la regarde et le soleil descendre. Elle a 16 ans et n'a jamais pleuré. Les bras puissants de ces os qui se mêlent. C'est cet amour qu'ils ne connaissent pas, qu'ils rêvaient tous deux, Olivier comme elle. Lui qu'un faux amour à Cahors trompa, Vêtu de noir comme autant d'aventure, Les paladins fiancés au trépas, Ceux qui portaient à la table d'Arthur Le deuil d'aimer sans refermer leurs bras. Quel étrange nom. La belle Cordière. Sa bouche est rouge et son corps enfantin. Je m'en souviens mal, c'est un rêve d'hier. Elle était blanche, ainsi que le matin. Lion, lion n'écoute pas la sonne Trop de noyés sont assis au festin. Ah que ces eaux sont boueuses et jaunes, Comment pourrais-je y lire mon destin Je chanterai cet amour de Louise, Qui fut soldat comme Jeanne à seize ans, Dans ce décor qu'un regard dépaise, Qui défera ses cheveux aisants. Elle avait peur que la nuit fût trop claire, Elle avait peur que le vin fût grisant, Elle avait peur surtout de lui déplaire, Sur la colline où fuyaient des faisans. N'aimes-tu pas le velours des mensonges Il est des fleurs qu'on appelle pensées. J'en ai cueilli qui poussaient dans mes songes. J'en ai pour toi des couronnes tressées. Ils sont entrés dans la chapelle peinte et sacrilège. Il allait l'embrasser. La foudre éclate et brûle aux yeux la sainte. Le toit se fend. Les murs sont renversés. Ce coup du ciel a jamais les sépare. Rien ne refleurira ces murs noircis et dans nos cœurs percés de part en part. Qui sarclera ces fleurs de la merci, ces fleurs couleur de Saône, au cœur de l'homme? Ce sont les fleurs qu'on appelle soucis. Olivier de Magny se rend à Rome et Louise Labbé demeure ici. Quatre cents ans les amants attendirent, comme pêcheurs à prendre le poison. Quatre cents ans, et je reviens leur dire. Rien n'est changé, ni nos cœurs ne le sont. C'est toujours l'ombre et toujours la malheur. Sur les chemins déserts où nous passons, France et l'amour, les mêmes larmes pleurent. Rien ne finit jamais par des chansons. Chanson de récréance. Une nouvelle fois ce parfum d'incendie, une nouvelle fois les caresses de l'air. Une nouvelle fois, les filles étourdies danseront dans les prés la valse du temps clair. Une nouvelle fois revient la reverdie. Reine du crépuscule, ivre comme vous l'êtes, le soleil à regret vous fuit à reculons. Votre joue a les phares sanglants de sa palette. La nuit tarde à venir avec ses violons, les longs soirs à nouveau cueillent la violette. Le désir au printemps joue au dé les idées. On ne peut plus dormir sans rêver les romances, les jours insomnieux sont pis que possédés, car le boire d'amour est un vin de démence, et le Colin-Maillard s'en va les yeux bandés. Tant qu'il rajeunira des sur la lande, les fous rajeuniront l'herbe d'anciens mots, et si ce n'est Tristan qui baise Isolte d'Irlande, je sens le sang des fleurs dans mes bras animaux. La tendresse d'aimer à l'accent des guirlandes, À chacun sa musique et sa mélancolie. L'enchantement d'avril m'entoure et me murmure Les paroles qui font adorer la folie, Et je sens pénétrer, au défaut de l'armure, Inoubliablement l'oubli, le bel oubli. Le chiffre des amants au destin s'entrelace, Aux arbres confidents le cœur dit ce qu'il veut, Et les songes enfants écrivent dans la glace sur l'ombre d'un baiser le spectre d'un aveu ou des cœurs empenés aux fontaines des places heureux couples qui vont s'aimer au fil des eaux suivre sur leur miroir le vol des éphémères suspendre le secret du vent dans les roseaux et comme perceval au jardin de sa mère écouter longuement le latin des oiseaux contre la poésie pure fontaine aux oiseaux fontaine profonde fontaine froide ainsi que les eaux sans amour on y vient par les airs des quatre coins du monde joués dans l'eau légère et la lumière blonde qui vous font oublier le jour fontaine aux oiseaux fontaine démente fraîche comme la mort le mensonge et le miel le songe de la sauge et le parfum des menthes Dégrime le soleil, dégrise les tourmentes, les pèlerins ailés du ciel, le passereau, le merlet et la mésange, le pan, le rouge-gorge et le chardonnay, y donnent un concert que les grands cerfs dérangent, et que jalousement dans leurs ailes, les anges surveillent du toit des forêts. On n'y voit jamais rétive, la ronde toute noire et son gorgerin clair, Andromaque du vent soi-même captive, ce doux refusé ailé qui se déprend et prive l'eau de son reflet d'air. D'un si d’oiseau cher et folle chimène, crains-tu de l'oublier dans l'eau froide à plaisir, ce deuil aérien que partout tu promènes, Aronde que j'adore, inhumaine, inhumaine, qui n'a pu voulu me choisir. Ô disparu, pourquoi rester fidèle? J'ai des ailes aussi comme ton paysan. Ô oh, veuve blanche et noire, au fond des asphodèles, l'aigle fait rossignol chante pour l'hirondelle, un long minuit de vers luisants. Je ne crois pas à tes métamorphoses, je ne veux de plaisir que ceux de mon malheur. C'est trop d'un rameau vert sur l'arbre où je me pose, je m'enfuirai d'un pré pour une seule rose, c'est une insulte qu'une fleur. Où qu'elle soit, je troublerai l'eau pure. Si tu me tends le feu, je souffle et je l'éteins. Si tu me tends ton cœur, je le jette aux ordures. Ah, que le jour me blesse, ah, que la nuit me dure jusqu'au fantôme du matin. Un seul Hector faisait une Andromaque. Un pauvre Cid chimène. Et ce grand bruit du sort me comparait à ces forains dans leur baraque. Compte si tu peux les étoiles du lac, je pleure tout un ciel de mort. Fontaine du rêve. Où meurt la mémoire, où tournent les couleurs du beau monde volant, D'où mentir de tes eaux, poésie, ô miroir, fable entre les roseaux, les oiseaux y vont boire, Excepté l'oiseau noir et blanc. Si l'oiseau blessé la source méprise, Cette aronde est mon cœur, et qui la va chassant, Qu'il assure sur sa fronde, et sache qu'il me vise. Pour avoir préférant la vie à la feintise, préférez le sang à l'encens. Plus belle que les larmes. À nos frères canadiens, 1945. J'empêche en respirant certaines gens de vivre. Je trouble leur sommeil d'on ne sait quel remords. Il paraît qu'en rimant, je débouche les cuivres et que ça fait un bruit à réveiller les morts. Ah, si l'écho des chars dans mes vers vous dérange, s'il grince dans mes cieux d'étranges cris des cieux, c'est qu'à l'orgue l'orage a détruit la voix d'ange et que je me souviens de Dunkerque, messieurs. C'est de très mauvais goût, j'en conviens, mais qu'y faire Nous sommes quelques-uns de ce mauvais goût-là qui gardons un reflet des flammes de l'enfer. Que le pharaon du Nord a toujours jamais soula. Quand je parle d'amour, mon amour vous irrite. Si j'écris qu'il fait beau, vous me crierez qu'il pleut. Vous dites que mes prés ont trop de marguerites, trop d'étoiles, ma nuit, trop de bleu, mon ciel bleu. Comme le carabin scrute le cœur qu'il ouvre, vous cherchez dans mes mots la paille de l'émoi. N'ai-je pas tout perdu, le pont-neuf et le Louvre Et ce n'est pas assez pour vous venger de moi vous pouvez condamner un poète au silence, Et faire d'un oiseau du ciel un galérien. Mais pour lui refuser le droit d'aimer la France, Il vous faudrait savoir que vous n'y pouvez rien. La belle que voici va tant de porte en porte, Apprendre aussi c'est moi qui t'avais oublié. Tes yeux ont les couleurs des gerbes que tu portes, Le printemps d'autrefois fleurit ton tablier. Notre amour fut-il fin, notre passion fausse. Reconnaissez ce front, ce ciel soudain troublé. Par un regard profond, comme parfois la bosse Qui illumine la zizanie au cœur des blés. N'a t-elle pas ses bras, que l'on voit aux statues, Au pays de la pierre, où l'on fait le pain blond? Douce perfection par quoi se perpétue L'ombre de Jean Racine à la ferté Milon. Le sourire de Reims à ses lèvres parfaites, Et comme le soleil à la fin d'un beau soir, Pour la damnation des saints et des prophètes, ses cheveux de champagne ont l'odeur du pressoir. Ingres de Montauban dessina cette épure, le creux de son épaule où s'arrête altéré le long désir qui fait le trésor d'une eau pure à travers le tamis des montagnes filtrées. Ô oh, l'or! L'or est-il aimé à ta semblance, celle pour qui meurtris aujourd'hui nous saignons? Ce pétrarque inspiré comme le fer de lance, par la biche échappée aux chasseurs d'Avignon. Appelez, appelez pour calmer les fantômes, le mirage doré de mille et un décors, de Saint-Jean du désert aux caves de Brantôme, du col de Roncevaux aux pentes du Vercors. Il y a dans le vent qui vient d'Arles des songes, qui pour en parler haut, sont trop près de mon cœur, quand les marais jaunis d'Onis et de Saint-Onge sont encore rayés par les chars des vainqueurs. Le grand tournoi des noms de villes et provinces Jette un défi de fleurs à la comparaison Qui se perd dans la trace amoureuse des princes Confond dans leur objet le rêve et sa raison Ô chêne qui barrait le ciel et la durance Ô terre des bergers couleur de ses raisins Et Manosque si douce à François roi de France Qu'il écrivit son nom sur les murs sarrasins Moins douce que tu n'es, ma folle, ma jalouse Qui ne sait pas te reconnaître dans mes vers Arrêtons-nous un peu sur le seuil de Narouze, où notre double sort hésite entre deux mers. Non, tu veux repartir comme un champ qui s'obstine Où vas-tu Déjà passer le Mont-Ventoux C'est la Seine qui coule en bas, et la Martine, rêve à la Madeleine entre des pommiers doux. Femmes généreux, berceuses ou paysages, je ne sais plus vraiment qui j'aime et qui je peins, et si ces jambes d'or, si ces fruits de corsage, ne sont pas au couchant la Bretagne et ses pins Gorgerin de blancheur où ma bouche mendie, cidre et lait du bonheur, plénitude à dormir, pour toi se crèveront secrète Normandie, les soldats en exil aux ruines de Palmyre. Je ne sais plus vraiment où commencent les charmes, il est des noms de chair comme les Andelies. L'image se renverse et nous montre ses larmes, Taisez-vous, taisez-vous, à Paris, mon Paris, lui qui sait des chansons et qui fait des colères. Qui n'a plus qu'au lavoir des drapeaux délavés, Métropole pareille à l'étoile polaire, Paris qui n'est Paris car qu'arrachant ses pavés, Paris de nos malheurs, Paris du cours la reine, Paris des blancs-manteaux, Paris de février, du faubourg Saint-Ouen aux coteaux de Suresnes, Paris plus déchirant qu'un cri de vitrier. Fuyons cette banlieue atroce où tout commence, une aube encore, une aube est peut-être la vie. Méloise est sans roman, la Marne sans romance. Dans le Valois désert, il n'est plus de Sylvie. Créneau de la mémoire, ici nous accoudâmes nos désirs de vingt ans. Au ciel, en porte-à-faux, ce n'était pas l'amour mais le chemin des dames. Voyageur, souviens-toi du moulin de la Faux. Tu marches à travers des poussières fameuses, poursuivant devant toi de pays en pays, dans la forêt d'Argonne et sur les Hauts-de-Meuse, l'orient d'une gloire immortelle est trahie. Comme un chevreuil blessé que le fuyard fléchisse, l'œil bleu des mares veille au sous-bois fléché d'or, halte sur le chemin du banni vers la Suisse, au pays de Courbée qu'aime la mandragore. J'étais perdu, Alsace, où quand le Rhin déborde des branches éblouies tombe droit les faisans, où Werther à Noël pour un instant s'accorde d'oublier sa douleur avec les paysans. L'orage qui sévit à Dunkerque, à Port-Vendre, couvra-t-il? Toutes les voix que nous aimons, nul ne pourrait chasser la légende et reprendre la bague de l'Ardenne aux quatre fils aimants. Nul ne pourrait de nous chasser ce chant de flûte qui s'élève de siècle en siècle à nos gosiers. Les lauriers sont coupés, mais il est d'autres luttes, compagnons de la marjolaine et des rosiers. Dans les feuilles, j'entends le galop d'une course. Arrête-toi, fileuse, est-ce mon cœur trop plein? L'espoir parle à la nuit le langage des sources. Ou si c'est un cheval, et si c'est du guéclin, qu'importe que je meure avant que je se dessine, le visage sacré s'il doit renaître un jour. Dansons, ô oh, mon enfant, dansons la capucine, ma patrie est la faim, la misère et l'amour. Imité de Camoin. Que cherchez-vous de moi, perpétuels orages De quel combat encore allez-vous me berner lorsque le temps s'enfuit pour ne plus retourner, Et s'il s'en retournait, n'en reviendrait plus l'âge. Les ans accumulés vous disent bon voyage. Eux qui légèrement nous passent sous le nez, À des désirs égaux, inégalement nés, Quand le vouloir changeant n'en connaît plus l'usage. Ce que je chérissais jadis a tant changé, Qu'on dirait autre aimé et comme autre douloir. Mon goût d'alors perdu maudit le goût que j'ai. Ah. Quel espoir trompé d'une inutile gloire. Me laisserait le sort, ni ce temps mensonger qui guette mon regret comme un château à la Loire. Lancelot. Ce siècle a sur la mort quarante-deux fenêtres. Les nègres se sont tus dans mon martre obscurci. Le jeune amour n'a plus les sanglots de la scie. Songe des jours naissants, vais-je vous méconnaître? Aimant passionnément les dessins animés, les fados portugais et le film en couleur, la beauté d'aujourd'hui porte de sombres fleurs et parle du soleil avec des yeux fermés. On ne sait plus par cœur les paroles latines, on ne sait plus jouer de la muse de blé. La machine du temps, monstre mal assemblée, prend à l'aube d'hiver le genre guillotine. À ah, ce grisé désert italien qu'Emma Stendhal, le violon ne peut plus satisfaire, qui saisit dans ses doigts la musique des sphères et rivalise avec l'orgue de cinéma. Perfectionnement des polkas mécaniques, la radio descend du ciel sans escalier, dans le malheur commun, mon malheur singulier, tourne de ville en ville une aiguille ironique. J'écoute les appels d'un monde qui se noie, un fou nerveux des pleurs à tour de rôle, j'écoute la grand-messe. Après le musical, Madame Butterfly et le tango chinois. Rêve des gens jeunes qui vont au cours de danse. Univers camouflé par les mots des chansons. Va cacher tes sanglots dans les draps des boxons. J'ai soupé des flonflons de cette décadence. Il se fait de nos jours de folles chanteries. On dirait que le ciel est troué de clameurs. Cependant celui-là rime sa malhumeur. Celui-ci dit des fleurs, l'autre des féeries. Ce jongleur, disputant d'yambe et d'anapeste, l'écarisseur déjà l'emporte à son crochet, Qu'il agite toujours ses fragiles hochets Et regarde les morts sans comprendre la peste. Roucoule l'oiseau tandis que le bateau se fend, Le naufrage est à Kant, ou peintre, ou saxifrage, Pour le musicien saxophone et l'orage, L'an mille a-t-il troublé dans leur jeu les enfants mais quel chant éternel à ces échos modernes mêle une plainte amère et marie au destin les instruments nouveaux de nos nouveaux instincts? J'ai des secrets pareils à des drapeaux en berne. On peut me harceler, que suis-je, qu'ai-je été? Je me souviens d'un ciel, d'un seul et d'une reine, et pauvre, qu'elle soit, je porterai sa traîne, je n'ai pas d'autre azur que ma fidélité. Je suis ce chevalier qu'on dit de la charrette. Qui si l'amour le mène, ignore ce qu'il craint, et devant tous s'assit parmi les malandrins, comme choisit mourir Jésus de Nazareth. Madame veut savoir que rien ne m'humilie, par elle demander tout sans métamorphose. Elle exige de moi de si terribles choses qu'il faut que mon cœur saigne et que mon genou plie. On me verra trembler, mais non pas lui faillir, toujours placer amour plus haut certain que la nuit n'est pas longue à cause du matin et je saurais baisser le front pour obéir sortir nu dans la pluie et craindre le beau temps si je suis le plus fort le plus faible paraître me tenir à côté de l'étrier du traître et feindre la folie ainsi que fit tristan soleil du devenir brûlante discipline j'aime et ne dirai qui d'une amour aveuglé et comme Baudelaire est mal sans mêler, Riez gens sans amour, car rire tout incline. Vous pouvez me frapper, en voici la saison. Riez de mon silence, et souillez ma figure. Je ne pratique pas le pardon des injures. Lorsque je ne dis rien, c'est que j'ai mes raisons. Et pareil à l'oiseau que l'on cloue à la porte, Ce que vous affirmez, regardez, je le nie. Vous êtes sûr de vous, étant les impunis, je ne répondrai pas aux gens de votre sorte puisque vivre n'assume saoulé de la vie, et qu'on n'est pas tué d'une grande douleur, préparez les couteaux, voici le rémouleur, François le roi François n'est pas mort à pas vie. Souffrir n'a pas de fin, si ce n'est la souffrance qui s'engendre et se meurt comme un phénix navré, ses feux embraseront ce monde à rémérer, la cendre en gardera le parfum de la France. Et les passants du ciel en parleront entre eux. Ô oh, terre où je naquis, couleur de mes blasphèmes, En un étrange pays, dans mon pays lui-même, Je sais bien ce que c'est qu'un amour malheureux. Voilà pour les quelques poèmes du recueil Les yeux d'Elsa, de Louis Aragon, que vous pouvez évidemment retrouver à la bibliothèque dans le rayon. Poésie, très bonne soirée, journée et semaine à vous, et bien sûr à jeudi prochain pour de nouvelles aventures des dessous des bibliothécaires.